لما قالها نبينا: فاتبعوني، فاتبعوني في حب الخير، فاتبعوني. Dan untuk trok bak watée nyan, bermula demikian syiar hanya saya hasil dengan ma yang geuisyarah lé musannif barusan, katanya, "I'mal anta bima ta'lam yankasyifu." Peue bunoe matan. "Liyankasyifa laka ma lam ta'lam." Nyan ibarat matan. Meunyoe hadis, "Man amila bima alima," bunoe. Kali-kali likot berarti nyan. Teuh siyari wa suluki fi tariqihi, nyang kata nyang geupeugah likot, "I'mal anta bima ta'lam, liyankasyifa laka ma lam ta'lam." Beramallah ilmu yang telah engkau miliki, supaya terbuka bagi kamu barang yang belum engkau miliki. Hasilu, kesimpulan, pakiban maksud daripada geuyue preh, bék tasegera jawaban pertanyaan yang terakhir nyoe, asyar anil alaiq nafsaniyah wal awaiq jismaniyah. Syiar, berangkat meninggalkan yang meusangkot dengan nafsu dan yang meusangkot ngon tuboh, nyan makna syiar inoe. Kon ék moto jak. Walau hana tajak, taduek, tapi yang berkenaan dengan nafsu, yang sangkot paut ngon nafsu, tinggai. Yang meusangkot paut ngon tuboh, tinggai. Wal murur an hajbil mawaddil hayulaniyah allati yantakisun nafsu bil istighal biha. Lheueh tatinggai nyang meusangkot paut deungon nafsu dan nyang meusangkot paut deungon tuboh berlalu daripada hijab, artinya berlalu memutus, memotong padek daripada resep-resep Hollandia, peue Belanda, hayulaniyah, meu'en-meu'en. Resep nyang jeuet keu meu'en-meu'en deungon nafsu, meu'en-meu'en ngon tuboh rukon, takoh, tatinggai, talewati. Allati yantakisun nafsu biha bil istighal biha. Yang ruruh nafsu, hancur nafsu dengan berbimbang dengannya. Mawaddi hayulaniyah dan talazzut dengan muradatnya. Mawaddi hayulaniyah pada tempat turun alam najis dan dosa. Jadi, koh mandum nyang meusangkot paut deungon nafsu, nyang meulazat-lazat deungon tujuan nafsu, koh mandum, étna tapiôh, ila ay yasila ila a'yadi wisali alimil qudus, sehingga bahwa sampai kepada hari raya bertemu dengan alimil qudus, yang alim lagi yang bersih daripada sifat yang kekurangan, wan nur allati hiya zuhurul waqtil mas'ul, dan meurumpok nur, tajalli meunyoe bak istilah jih, nur ilahi dalam até yang dianya troh kepada uroe raya meusambong ngon alim kudus dan nur, itulah zuhurul waqtil mas'ul, ka trok watée nyang geutanyong bunoe. Kiban ata nyan? Hana peue tanyong-tanyong. Ka beuramal laju. Nyang peurtama, nafsu bék lé meuikat ngon até, rintangan-rintangan jasmani bék lé, seluruh lazat dan keubimbangan nafsu koh, trok meurumpok deungon Allah, meurumpok nur Allah, nyan kheueh jawaban peurtanyaan nyan. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru. Adakah tidak berjalan, makna berjalan hinoe, makna bunoe. Koh reun-mareun nafsu, koh nyang meusangkot deungon donya, keulazatan nafsu dan sebagainya bék peuturot, meurumpok nur Allah nyan kheueh fayanzuru. La'allal ma'nal murad huna aidan anna ru'yatal matlub manutah bisyar. Mudah-mudahan makna maksud di sini pula, bahwa su kalon ata nyang geutuntut, geutanyong bak Imam Ghazali bunoe lé murid, tergantung dengan syiar.